ndabweranso ndi amaphang'ombe a Wayana Chunga. Amaphang'ombe takulandirani kumenya kugwetsa komanso amsukuluzi a Jona Pankuku kusukuluza kuno bwino takulandirani osasiyalitsiro zikamukwambiri. nkhani zathu ndi zitatu. Tikufuna tiunike nkhani za ndege sizikukhala chete. Ndege ya muchikangawa anthu ena adakapitirira kulankhulapo, amene adalankhula pomaliza padakali pano ndi adalitso kabambe anakambapo kodi zakhala bwanji. Tikufuna tiunike nkhani imeneyo. Tidalonjeza programu ya sabata yatha kuti mu programu ya lero tikambirane mu nkhani za mafuta. Zikuoneka kuti kunjaku mafuta sizikumveka bwinobwino kuti mafuta ya masheki ali mafuta ali masheki zikukhala bwanji. Timafuna timve bwinobwino kuti zimene zikukhala bwanji. Nde timafuna kuti nkhani iti yankhule bwinobwino. Timafuna titakhala ndi mbali ya boma. Chifukwa zikuoneka kuti aboma usadalankhulapo zomveka ayi. Ndeti akasokolosa kumene aliko kuti abwerani mutilankhule iyi simuzemba. Nde zikuoneka kuti ali wokonzeka kuti alankhule nafe. Timayesa ngati zikhoza kutheka lero, zikuoneka lero sizitheka. Ndeti ufuna kuti tisunthe ipite pa 13 October la Mulungu lubwerali kuti tikhale ndi aboma. Iyi atiyankhule kuti kodi muti mafuta awa chuchitika njani. Mwapatse sokena kabanyira when you're discussing along the way. Kabanyira satapera mumu sizakhala mu titapezereke nakabanyira inde asangangobwera mafuta mwabwera tafokoza nkhawa zina ndi nde ya kwangati nende sabwera mwaplansanga palizira losakabwera mukatero ndani akuti kodi mesa tagwirizana kuti uzakamba za mafuta ndeni muti poponyesera abwera mafuta ukipa wawe tizakamba za mafuta zokhazi. Komanso a president opuma amene ndi a patron a UDF abakiri muluzi anati ukhanga kuti ngongole zathu zutivuta kuti tizigwire bwinobwino zikhoza kupangisa kuti mwina tikhale anthu amene kuti bankrupt nchichewa ndi chani kutabwanganuka kubwanganuka ziko likhoza kubwanganuka ziko likhoza kuduka kampamba utauduka kuswano choti ukulira chachani ukongola pati kulibe yes ukongola munthu ukukongozayo mamoti usithawa ndiweyo ukongolawo kumathawa ndi ukukongozayo kuti uya kubwera funa za kuongoleso anthu kuti thawa kodi palena ake amene akulabada simulabada kuti ngongolezi zikhoza kuti khwitha. Tufuna tikambirane nkhani imeneyo. Komanso lero kudaliso mlakho alomwe kumene kusukumalepherayi kukhala zolankhulidwa zochitika kwachitikaso zina zimene tufuna tiziunike kuti kodi zikukhala bwanji ndi nkhani zathu zimene tufuna tikambirane mprogramu yathu ya lero. Tiyambe ndino amsukuluzi mwina musandipatse red card ndichite offside pang'ono chabwino. Sorry for lack of manners. Ndimafuna ndingoyamba ndi ina imene inachitika mkatimu mwina mansanga kuti zundipatsa mantha. Ana America anazidandaula pakatipo kuti mmene amalawi timathamangira ndi fake news. Our appetite, our desire for it. Yuwonjeza. Kuna wanda chithuzi. Cha anduna za actually nimafuna ndifuse nyomweyo tu. How? Ndinayo hii hapa. Sura chule. Ndio nafanya ndio naiona. Sio langa
ndili nayo hapa kuti nesi nili before kulise naika hapa kuti ndongo dusa kuti pena mmene timachenjerera pa zinthu zoti sizoona zambo ndipatsa mantha kunena kuti fake news ikamapita chona zikakhala ku chisankho sizikhala bwino yanesi mukika mbayo kunena kuti naona ngakhala pa group ina where the nurse was trying to explain herself kuti akula nobody forced me kuti ndagwadayo ndineyo ndipo ndinagwada ifa cha sakuti zangu akuti culturally akutika panali abambo angapo pamenepo nduna wakhawa mkazi wokha so pachingoni timayenera kuti tigwade osakhala kuti wina akana ndi amandifunsa ndimapereka ripoti ngati kuti andigwira pakhosi ndegwadane so ngati manager kungona wina aka chithunzi ta osafunsa kuti chithunzi chonchani nkungochipanga adi caption yake ndimaona ngati kuti amalawi tisamadederuke kwambiri ndede ndi nkhani zoti sitinazitsate bwinobwino anzathu awa ma social media influencers nawonso nthawi zina amathamanga ndi zimenezi ndikadapempha kunena kuti mantha anga aliponena kuti tikathamanga ndi uthenga woti ngwabodza anthu amathamanga ndi chimene jankumagawana ngwamba nopanga demonize anthu ena pa zifukwa za ndale. I find that very unfortunate. Amaphango mmenda nenera ndimati nziyamba nkhani mene komatu inangoti tingodusirako. Yes. Kodi zumakhala bwanji kuti anthu tafika pokuti titha kungoona chithunzi tilibe context yache kuti kodi ndichani chikuchitikacho ife ndikulemba mpaka na an open letter to the president awa kuti fake news limbi afika pamenepa kuti munthu ukoza kungodzuka nkulemba zinthu osafusa kuti kodi chikuchitika njani kunalembedwa to open letter to the president kuti manesa akuzunzika afika pamene pomagwadisa chonchi professional no respect kwa anthu aujeni munthu akupereka report atagwada pali nkhani yambiri andevu zamwayi ndichifaka tilosauka malaimoni nkhani jaso ndayankhula zakafika so bwanji ndichifaka tilosauka we major on the minors inu munaona anthu olemera akukhala pasi ndikumakambirana people they talk about the issues ifeyo nthawi zambiri we waste a lot of time talking about my peripherals ine ndimaona ngati kuti ma social media influencers azitithandiza ndi makosana teni tikambe nkhani ya devaluation. Is it a solution for this country? Anthu nkumayika maganizo andale aboma onse nkumabera nzeru kumeneko kwa muzaona nthawi zambiri ulemba tu zinthu ngati zimene mukunenazo kulinga ukuzidziwa so ulemba bwanji zoti sukuzidziwa kuti ma social media influencers bwana see I'm not being disrespectful ndakumva so izizi za timati za sanguluso ka zotanizi zopheka every Jim and Jack can do akunena nkupita nazo ukafika uko ku field kubwerera nazo chimavuta ndichani kungwafusa kodi muti mai wagwada chithunzi ndi ndani nkumuyimbira phone kodi mai muchithunzimo munagwada chifukwa chani mmene akunenerawo ngakhale kuti mwene wake akufotokoza pa group anthu ena akunkanira zimene akunena mwene wakezo ayi ukunama anakuopeza Pitilizani nde mafana nene motero kunena kuti pali mawu amati cancel culture masiku ano pa social media nkhani yonena kuti anthu tumakhala very negative pachina chili chonse mechingachitike and I'm not just talking about kandi kuboma ndiko opposition komwe we've just become a negative people nthawi zina ni mamvesa kuti mwina ni mavuto amene tikumana nawo anthu aduka kwambiri anthu tili mavuto anthu mkwiwa uja ukumapita pena pali ponse wangofika pa Facebook kandi ku Twitter kandi kuti basi kumangolemba kufuna kusuka nkamwa ma freedom amene tinawo nthawi zina nimaona ngati kuti we have also taonjeza tawaononga koma ndimafana nenechi I don't think we would ever develop this country based on gossip and peripheral news. Tenti yambe umakambirana zinthu critically zozitha kutithandiza ngati dziko. Ife ngati hot current timalandira ma topics ambiri kuchokera kwa anthu. Anthu amatha kutilembera nkhani zawo kuno kuliza kuti zakuti ife sitinadederukepo pano uzangobwera kuyamba kuyikapo milomo pa zinthu zokuti tilibe nazo umboni. That's why mwina chifukwa ngati mpaka tidakali pano sidalowepo mmakhoti kumakayankha milandu chifukwa kuti tikamalankhula pano timakhala kuti ifeyonso independently tafufuza ndetubweresa zoona so mutatikakamiza cha mtundu wanji kuti yankhulani yakuti ngati imene tilibe nayo umboni ife tidzakhalabe kaye kuti ayi tifufuze patokha tukamba izi polinga kuti yes
anthu titakhala kuti tinayo mikwiyo koma mikwiyo yathu ikakhala kuti ili misdirected will not achieve anything. Tiyeni tizikwiya poyenera kukwiya komanso tipewe kuyika mulomo pa zinthu zoti sitikuzidziwa zina tizingomva nkungoona imeneyo ndiyesa kuti tayikamba yakambedwa. yachiwiri tipitiretu ku ujeni kwa akabambe. Akabambe akhala mmodzi mwa anthu amene ayikapo ndemanga pa nkhani ya ndege imene idatenga amalawi 9 kuphatikizapo amene anali achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulus Chilima. Iwowa adalemba kalata yopita kwa a president achipani cha UTM amenenso ndi vice president wa dziko lino. Ndeno pali nkhani ziwiri pa nkhani imene. Pali anthu ena amene akuona kuti kodi timatero nkhani pofuna kwamba nkhani timatero. Kenaka pali nkhani imene anenayo kodi ni nkhani si nkhani. Ndi pali nkhani ziwiri. Tiyambe ndi funsolo. Mukuona ngati kuti akabambe anthu ena akuapanga 40 pa njira imene akugwiritsa ntchito kulemba kalata ati kalata nkutuluka ku masamba amichezo even our president amene amalembera wa kuchipani kwawo ku UTM ko asadawayankhe komanso anthu ena amene kuti kodi sipakadakhala njira ina yokambira nkhani imene tafikano kuti tufuna zinthu tikamakembana nkhani imeneyi anthu azitiona kunjaku kuti awayana nawo sayankhulapo apa nkuku nawo sayankhulapo kapena cholinga chake ndi chokuti tikufuna thandizo kuti liyankhe mafunso ena ache mukuiona bwanji amaphang'ombe. Akabambe, I've known him as a professional. Ndakhala ndikuwadziwa ndithu ngati munthu amene ali kaswiri pa nkhani ya zachuma. Agwira ntchito m'bomamu ngakhalenso ku Reserve Bank kumene kunali komaliza ngati governor. Ndiye mwina nthawi zina anthu onena kuti they're coming from a professional background akalowa mundale amazachita struggle chifukwa sadziwa kufunikira kwa ma-optics kapena kuti kodi chinthucho chimaoneka motani mndikachipanga. Zitakutheka kunena kuti cholinga chawo chinali chabwino ndithu koma maso andale nkhani sinayende bwino ndipo sikuoneka bwino ayi. Number 1, ine ndimazifunsa kuti kodi mwati iwowa nda UTM Michael Usa amene vice president a dziko lino aliso nda UTM kodi anthuwa are you not a phone call away kuti mutha kumuimbira nzanu nkunena kuti vice president nkhani chapter yesani kuipasa moto kodi anthuwa ngati ali mchipani you mean sangathe kupanga visit kodi ngati anthu ali mchipani chipani cho chidalemba kale there was a position communicated by the party you mean simunakapita ku office for example ya secretary general. Now chifukwa chonena kuti mmene anaziyendesera zinthuzo kalata yapanga leak even before isanafike ukoko kwa ausi. One would think kunati mwina anali nkhani yofuna kungoperapo ma points andale. Why am I saying that? Mwaona secretary general amene yankhira Amai Kaliati akunena kuti ndipo ife tukudabwa tukudabwa mwina anthu ena they need to be reminded kuti president wa dziko lino ndani zimene yankha Kaliati mukaona zimene ayankha kumaona ngati kuti anthu achawapangirana mwano nenkumati kuti nchifukwa cha ma convention akubwerawa. So at the end of the day nkhani ijamona kuti ngati atembenukira iwo acha. Ineyo for me what I would ask is nkhani ya maliro a SKC ndi amalayo ena onse acha trade carefully takati umakamba pana ndipo advice iyi siyaboma okha ngakhalenso inuyo ku UTM be very careful how you're going to use SKC's tragedy as a political card. It may bounce right into your face. Mwaimira pabwino wina izi zimphulira kumaso. Reaction ya Akaliati muyambire pamenepo inu amsukuluzi ndikalata yomweyi kapena convention kapena amba utsikana kapena anthu amba utsikana Akaliati ndi akabambe amaoneka ngati akumvana timaona chocho msonkhano omaliza Akaliati akufotokoza economics ine nikata Akaliati ni mazi awasa Akaliati komano uwe ndikabambe Akaliati anaika mpaka na chiboda bwana chimafotokoza growth ya GDP imene yaendera for the last in hours like no economics no Kaliati imene yafika kapena kukanganira na president kuja kwamba kuonesano zithunzi kuti samala mphanga kuno kuchilendo mwina iyi tisungire tsiku lina chifukwa fuso ndafusa pali iya ku UTM fa am reliably informed kuti ayambana iwe ati wamene ku UTM
ayambala ndi ndani the top leadership iyo kuli ena kumene Mesa kuti njwamba nankale. ayi ndiye kuti nkhonya zamba kuzama ambamenyana ati mimozi wina anakwera uyu chifukwa mmene zilili pano uku kuli ausi uku kuli akaliati Yeah. uku kuli akabambe Yeah. uku kuli amtumbuka akambala ndi mwakha choncho Yeah. sisi alero amene amaoneka ngati ali kokha amsewa ambakwenya anausi aha timu inayi imaoneka kuti yonse ili under Michael Yati aha so kumenya kokoso ayambanaso koko kumasayikambere loli sayikambere loli mafuna ndiyankhe iyi manena pano kuti ife sitimangulankhula ayi tindi information muli ndi information ndipo ngasi nthawi ilithera chabwino koma koma tikufusa program ikati sidikira ndimafanire kuti ndigwirizana kwayamba ndi mmene olankhulira wayana right choyamba ndilankhule ndi akabambe kundaleku kudumpha protocol ndi chipongwe chachikulu kwa chimo no ndipo nza serious choncho it's very serious umaoneka ngati kuti zili ngati kusegula maliyo pachani siwa opanda kwauza atu musalire usambe kulira mpana fumu adziwe kuna fumu kusamina afedwa nafedwa ndineyo munthu wapai But that's how deep it is ku politics makamakanso okhala olowa kumene musaiwali penipo uthozo chamanja olowa kumene two winanso amene ali ndi ma political ambitions otsogolera chipanishi anthu amamba kunena kuti kodi iwowa ambakulamula asanakhale pampando kodi iwowa afuna aoneke ngati ndani tosefe akuona ngati sitikuzidziwa zimene zozo so utakuona kunena kuti pamene apa poti kuli structure yonse ya chipani ndi membala wamba akanatha kufufuza through ranks a chipani kuti nkhani mutidaye panga tili patipo zimene amawafusa ausi kamene kwakumbutsa ndi mphini yobwereza imawala muli substance yes no the issue muli substance kuti because you and I or wayana takati kunena pano gentlemen ya inquiry kuboma kumsekhaleshete so podutsa kwa VP ndungoganiza choncho akudziwa kuti a VP amalankhulana direct ndi a president achabwera a president amandikumbutsa chipaniko kuti mkhanucha nkhani ichatu sikutha sakhaleshete amandikumbutsa so zimene amafuna kwauza ausi zolondola ndithu ina would back him up koma probably the procedure politically singakhale in good taste ndi akuluakulu ena mchipani mmene alafunaso Michael Yati on the other hand I would have expected na osumulaso asathamangireso media wonko chifukwa chimene machitika chona akuti nkhani yapita ku media ausi kale sinakani isanapese naosumwana kuti zukhala bwanji so nawonso mwana woyu alakankwapulira chikwapumwiso kumbali wapangaliki ndani kala amene muganiza ti apangaliki kwa china kabambe yapangaliki kwa secretary general nkutheka mwina akabambe mwina ayipitisa ku media nkutheka I don't know amalemberaji I don't know ngati secretary general nayi ndikope because all I've read is kunena kuti analembera addressed kwa kwa vice president ya dziko amene ya president koma sunganeneleti in politics anything can happen anything can happen. okay kwa my point is kunena kuti akaliati nawonso akanathaso kunena kuti iwe dalitso tabwera iyitu nayipanga kale osakhazi kuti kodi iwowo twakumbutsa kuti president wadzona isiweti unena akabambe sautsa kuti president wadzona so pali ka tension kamene kalipo mu UTM as we speak towards chisankho chisankho chawo convention yawo icha pakona kuti pali makamba zotsikana ndi makana zonena kuti tinani mlodzi pale ni madabu ati yes kuti kala yomweyi anthu so there's more poti anthu wanu asanduka makandidate ose saka yati nawo soso pacha akufunaso mwapirira akaliati sizinkadziwika kuti atobwera pamenepa ikaona kati akaliati ndamene akusaka munthu kuti alowe koma amati akakhala amaona ngati atha kutenga chinthu ichi Matthews yes dalitso yes Michael Akambala. ine ntakuchipula kodi akambala pa just kunausa ali serious serious andi mutati muone misonkhano yonse ya zipani zina imene yachitika pakatipa amene akumasogolera kumapita kumeneko akumakhala
akambala Uku- ku UDF convention naona anapita ndiye ku afford Yes. anapita Yes. ero mlako Yes. aliso komweko ndi akumakhala pa njawala ku UDF convention kupaliza ndi mulako bwanji eh tikubwera kumene Yeah, kuli nkhani so zipani zonse amapita ndi okuzipata chabwino iyayi ngakhale kuma functions tineko kuma functions Oh, chabwino. kuma functions Akulu. akuonekera ndithu kuti he's selling himself he's selling himself Chabwino. yeah now timati protocol ili apo koma ma issue acha they are real the issues are real they are real ndipo tigwirizana nawo so tikudikirabe kuti timve kuphiri yes because nkhani yes imapita kuphiri endineyo mwina usamalize apule adali kunja abwera ndiye sapa zinthu zimene apeze pa desk pawo Yes. ya inquiry Mozi yayiwo ilipo imene iyi Yes. kuti anthu audikirabe kuti atangomva yankho kodi yankho ndi chani makalata afika mapempho afika tikuganizira kapena mwina inquiry tikupasani katha ripoti yaku Germany Yaku Germany. kapena zizipangidwe alimozi sitikuziwa kuti zidapangidwe alimozi zisemphana bwanji Yeah. itayamba ina kuti yambe ina zikhala bwanji komano kusayankhulapo ndikumene anthu ali nakunkhawa upanga assume kunena kuti there was a time somebody should embarrass the president. There was a certain press briefing mbuyo mafuta I think nakhale mafuta kayata atavuta Yes. wina akadadzafusa a president kwasota you know muzwapo chani yes he fired back the question to the journalist. I remember it was Susan did that time. Yes. I hope kunena kuti amene amalemba ma report a president kuti a president mabwera zizi Yes. iyisa kuidumba yeah chifukwa sometimes alipo anthu ena amene they are entrusted with that responsibility apange follow up zinthu the president was away So, ngati wina wake amene are responsible polepa zimene zizi akuona ngati yandege ndi trivia ndekuti apwetekesa komanso ndichite comment kuti nthawi zina president pamakhala kachisimu koma kachita comment pa msonkhano wa ndale just in passing ndimaona ngati kuti kulemerera kwa nkhaniyi the weight of this issue siyofunika kuti Kuisakaniza dizina. kungoyikha ngati kungoyekwa Passing. kungoyankha ngati kuti trivial ndiye pachanimanena kuti this can be a political landmine tachitani nkhaniyi muyipase ulemu wake ngati boma tayankhulani amalawi amve kuli pempho loti kukhale commission of inquiry what is your response as government yes mupanga simupanga very important and ngati sadakuyikireni pa list apule imene ikhalepo ife tikukumbusani anthu ena aonera akusani ngati niyo simukuonera poti mina mwatopa koma timaziwa kuti maonera commission of inquiry while you were away yes anthu adakakambabe nde imeneyo ikhale pa list pa zinthu zanu zoti mwauza malawi kuti mupanga bwanji ndipsede yakabambe Chabwino. nsauche blanket chabwino ndiwapemphe waza UTM mtsogoli wawobe nda aus actually malingana ndi constitution yawo chifana takumanena kuti acting president Yeah, no constitution simatero. Aus is not the acting He's the president ni president What wa UTM, mukawerenga constitution yawo ilibe Yes. position ya acting Yeah. yes ndi president Ndi president, sakufanire kuti akabambe ndikubwerezaso protocol ayiphwanya issue raised very important ausi ngati kholo asakwire mwanayo oh waongola kumene mundale munataka kuti anapulupudza nkwauza tabwera munanduza zinzoona koma umeandene yako munatiulira funa ubuka appointment kuti zili padi izizi mundale zimachitika koma akabambe musaoneke ngati mukuti muli so overzealous anthu amamalizana mundale kodi munthu utati walowa kumene kuchipani ngati membala utha umafunsa zinthu mchipani ndimembala kwanza You're apo qualified. chipani kapena kufunsa mafunso oko kumene kuwasowesaso anthu mtendere kuti iwe ufunsa ngati ndani kundale komweko ndikubwezerani komweko mundifunsa kuti munthu wangojoyina chipani can you start writing letters to the leaders and say inasana yankhewowa ndimafanire kuti pamene akabambe ankalowa munayiona excitement ku UTM yes there was a lot of excitement osewa achina akaliati adazusa kumpoto utasuke yes amans they were very excited nkhani sikulowa UTM nkhani ndi mpando power mchipanicho kodi ino lokwe MCP kuchi kukukana ankakukana anthu convention kuti andani afitumike omumba a engineer asaime chanchan nkhani lake nalicha it was power nkhani ni mphamvu wanzeru kwambiri it's power so afuna walande abana mpando yeah so as long as
andi achewa ali ndi mwambi pa chamakamba zonena kuti ukakhala mlendo ukabwera pamalo nthawi zina sibwino kuti uzikhala ngati anthu ufuna kuonesa ufuna kukhala onyambane naye anthu amaza kupanga nkhonya. So if he was just a member, trust me, they were ready anytime to brandish him as an economist of value, kuti ife ndetakoka ife ndetapeza munthu. Koma chifukwa chonena kuti achita express interest kuti chipani chafuna kuchitenga, trust me, alipo anthu ena sopano amene sakuwaonanso ngati mlendo wamba kapena ndani, akuwaonanso pano ngati competitor, ngati munthu onena kuti sono ngati kachidani mundale kumaona kuti kodi uyu akuti bwanji. And akabambe should be aware of that, kuti izi ndi ndale ndipo mpikisano umenewo nthawi zina it gets rough. Mwina so rough yomweyo ndimene anachokera ku DPP. Now Dr. Matthews Mtumbuka aziona bwanji mezukhalirapo nawonso ndi brand new achokera mmakampani amatayi ngati ife afika ku games bwanje ayisewere bwanji nawonso kuti pajatu zawo akamukhiya yomaphunzirirapo. Ine ndimona ngati kuti iye alitemwe popeza mumandigwira kutsogoloko Chabwino ipeze nthawi kuti akugwirani nakasini nanena kuti osatumbukazo ndineso ndipake china mufuna mwayankhuleso Mtumbuka tikamaka wapeza zopeza sikulina pano tiyenera kuti tipange paskelo amene akapizana ku UTM kuti I know kuti Mtumbuka might be trying to play it smart. Koma ka smartness iko akawaje akapang'ono kathawa kathawa yalowano ndikunena kuti undale kukoli sizimatheka munthu kumapanga za ujeni za ugentleman za ma PhD sizimatheka kuno aya bana koma not even za Malawi check mena akhala kuvulazirana Trump ndi Ismail koma khala kuswa so Harris akuti ineyo ndakhala ndikuimba milandu anthu makhuluku ngatawa ni mazi prosecuting crooks. Yes, you are uyu ndikumuona uyu ndakumanawo makhoti ngati anthu ngati ndimene zimakhalira ndale. So Mtumbuka mwajoyina maulemu ajama kupasani sala bwana chanchani ukukwa bwana ndimene zimakhalira kumadzuka ndi John Gavana ukuso kuti munthu ndiwe unali Reserve Bank governor anthu akakuphunzisa mmene ungalembere kalata ati protoko mpaka pokafika Jona kumauza sona akabambe you understand that's the governor protoko simaidziwa. I don't know that's the beauty of politics. What about you want to say this guy? Look what this idiot. Even this idiot is teaching me how to behave. Politics is run by idiots. unfortunately my factors are made what Leo, I'm wiser than this idiot. But this idiot has been sitting on this chair for me to get to what I want. I must pass through this idiot. The idiot will jump up position because into street bali. Mother you didn't know saka idiot you munena ndani ambiri tebafuna tingopaka kuli musanimangisa ndongonera kuti ambiri amene amakhala kuti akuauza mabwana kuti tu adasiya zimaudindo ukalowa ndale amakhala mafana ukamamva zimene akunenazo kumafana ndi akuyankhula zobwerera mbuyo but chifukwa ndasankha kuti ndipange ndi anthu amene wawa you go by that. Tipite ku break ya Celis Enterprise tikachoka amene kutipitire ndi nkhani zathu khalani pompo. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.
program yathu ya hot current lelo la mulungu pa 6 October 2024 muli ndine ndevu zamwayi komanso tili ndi amaphang'ombe komanso tili ndi amsukuluzi. Nkhani ina mosataya nthawi anthu a mulungu tinanena pano kuti tifuna tikambe nkhani ya mafuta, and I want kuti mwina nkutheka ina ajoina mochepa nkhani tinabwera nayo chifukwa choti nkhani sizikutha ma social media, anthu akuyika mpaka na ma phone conversations. Kodi zimezo zoona kulankhulani ndi masheki, kodi nkhani za mafuta zokhala bwanji tili nayo pano. Komano ife timafuna kuti timve mbali ya boma chifukwa senior government officials amatchulidwa momene mumu ndeso ungayankhule nawo paokha kama ina kuti ayankhule ngati one unit. Ndi amene tikuyankhula nawo alonjeza kuti tibwera, nde timaona ngati popereka ulemu kuti saoneke ngati kuti mwina tili ndi zifukwa zina tiapase mpata asakhale tika mpando tizafunsana pompano pakuti kodi pakuti pali bwanji. So nkhani imeneyo ilipo ndithu. Now tikachoka pamenepo tibwere nkhani imene analankhula president opuma dziko lino amenenso ndi patron United Democratic Front UDF ku msonkhano wawo waukulu umene udali pa 2 komanso pa 3 Okutobala pa Comesta Home mzinda wa Blantyre. Mwazina zimene analankhula amuluzi idali ngati pempho kuna kuti komatu ngongole zathuzi tikadakhala nazo chidwi kuti kodi mmene tikukongolera zinthumu zoona tizakwanisa kubweza, kodi sizifika pena pokuti mpaka nano anthu fa munthu ukakhalwa kukongola ndalama za anthu ndokulephera kubweza anthu amakachita apply makhoti kuti akuchite declare kuti we you are bankrupt, kuti basi sungathenso kubweza anthu amene afuna atenge zinthu mwina apange zimenezo zo akufusa kuti kodi sitikulowera kumene ku. Nde aboma anayankhapo kudzera kwa mneneri wa boma Moses Kunkuyu. Tufuna tikambirane nkhani imeneyi kuti Yesu atagona mu ngalawa pada ukana mundwe pa nyanja paja ndathu aja madabwa man inu mene ikunjanjira ngalawamo uyu wagona uyu nanamufusa kuti simulabada, don't you care that we can perish here? Now in the same vein mene tukongola fe ndife ya Malawi fe mene tukongola ya ngongolemo, don't we care kuti zafikano pena pake kuti no tibwezadi ngongole zimene zikakhamona mtima tibwezadi kapena sisi kulabada chifukwa sitibweza ndife mwina zabwezedwa ife titapita mulungu atatiyitana zizukulu zathu kusogoloko woti mpanazi zafusa kuti kodi makolo athuwa ankaganiza bwanji titayikira goli bwenje loti ana azilephera kutulukamo. Timati tikambirane nkhani imene on a serious note. Komanso paja tidali ndi mwayi tidacheza ndi uyu wa ku World Bank mulendo amene wangobwera wangotha miyezi iwiri ndithu country representative wa World Bank wa Malawi. Amatiuzaso mmene wapangira experience mbali ina nkumanena kuti mayiko ambiri amene akuchita struggle amakhala kuti mwina adali pa nkhondo. Komano Malawi ndi dziko limene mwina ndilopasa chidwi kuti sinakhale pa nkhondo, maufulu athu ena tikupanga bwinobwino governance issues, komano implementation yathu yoti tichite implement ma issues ena amene angapangise kuti fiscal and monetary policies zathu ziziyenda bwino sizikuyankhulana bwinobwino. Nimati ndiyambe ndino amaphang'ombe mukuiona bwanji nkhani imene anaita mbasula abakili muluzi komanso boma linayankhulapo mmene timapangira moja pointing fingers at each other. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha funso lofunikira kwambiri. Ndimafuna ndinene kuti msonkhano mmene mwaunena ndiyamba ndi umenewo a World Bank country representative kuno ku Malawi amene akhala miyezi iwiri yokha uno I think ndi wachitatu. Mukambirana mwathu anafunsako funso limene limaoneka ngati la simple but inandipangisa kuganiza mpaka nanditapita ku nyumba ndimayiganiza funso imeneyo. Amanena kuti have you ever thought why Malawi is poor? Munayamba inu amene mukuonera hot current mukakhala pansipo pamene mwakhala pena kamwayimirira kamukuonera pa foni mukazifunsa kunena kuti kodi Malawi ndi osauka chifukwa chani? Answer lake mmaona kuti ndicha inamuona ngati kuti tonse tamakhala ndi ziwu yomati tiziyankha mafunso ngati amenewo. I am sure at the end of the day titopeza kuti tikukwiya, and that anger is what can fuel mindset change, that can drive the agenda on the ground for a different country. Ndinene motere mukakamba nkhani ya ndale ya kubwereka ndrama ya ngongole
kuli chizungu chimene amatchula kuti appetite, kuma kuli anthu ali ndi chidwi kapena kuti kandi njala kaya zibaba kungotenga ndalama kumangotenga ngongoleyo. Now sokoneza munthu sono ngongoleyo ukakhala kuti umabweza iweyo, munamva panthu akunenera kuti ngongole imapweteka kubweza. yes Kuma awawa sangamve kuwawa pobwezako because amakhala kuti they are out of government. President is just there for 10 years. After that you are out. Ngongole zimene Malawi inatenga nthawi ya muluzi sama pesa nawo. Ngongole zimene anatenga amai Joyce Banda kapena malemu akubweza ndifeyo Malawi tikubweza mpaka na lero pomwe iwo akulandira ma retirement package. So chifukwa chonena kuti kulibe ma measures onena kuti munthu amene watenga ngongole can be held accountable akamachoka mu office, and kuti patokhala mwina njira yokuti munthu atha kumva kwa kwina kwake ngati sanagwiritse ntchito nzeru zabwino timamva kwa ndifa Malawi andale athu they will continue. Ndipo sangonena president yekhayi kuliso parliament chifukwa ndalama zambiri zija kuti abwereke ma approvals amazera kumeneko. Sometimes you wonder, exactly, do you guys understand exactly what you are approving? kumangopanga approve ngongole kumangopanga keep approve track of your approvals and say no guys no ndiye tikamakhala pano kwamba inu a opposition inu amene muli mboma mukamakamba nkhani yonena kuti matrillion angati domestic borrowing foreign borrowing matrillion angati nkhani ndionena kuti we have appetite ya munthu yonena kuti madziwo anayena amakhala kuti ali matenda kale tinkana kuti uyanichoka za mimba kamwana mwina kakudya kumachita kudaba kamimba chonchi. Ine ndimaona ngati kuti Malawi muno tinichoka za mimba. we need deworming ya serious. Timakhala ndi appetite yongofuna kubwereka ndrama kusakaza kudani chifukwa munthu mukabwereka ndrama zinthu kumaoneka kuti izo zikusuntha anthu amati kunali kwa phindu, koma nthawi zambiri we cannot explain bwinobwino kuti ndramazi timazigwisa ntchito motani komanso kabwezere kwake kazakhala kotani. Kenaka ndikumakapita umakapereka ma speech ku United Nations ndikumanena kuti inuyo amene mutikongoza ndalama mukapanda kusamala tisagwa limosi. Panopo tisamambe kwa uzaso madonors aja we need to soften up. Zingosonyeza kuti zativuta tinanena last time munthu sumanena kuti udikireka utengeka ngongole kenaka usanena kuti koma ngongole ija ndikuona ngati interest yake simunayike bwino ayi mayenera kukambirana before you take that loan. The fact that wayamba kuliralira kubweza ikutanthauza kuti ndramayo mwina unadya sunapindule nayo sunagwisa kamene sunaganize bwino pamene unkatenga ngongoleyo. So as a country we are a sad nation when it comes to thinking and prioritizing the agenda for development in this country. Jona Malawi nkathumbidwa timatero kamwana kakathumbidwa ndikamwana kamene kunena wayanaka kama khaka tupa kamimbaka kofunika kukachosa njoka za mimba kamangodya nanga si njoka zijazo zimaja nawo tafika pa akathumbidwa tungokongola ngongole zambirimbiri kamimba kali ngu koma siti kukula mwathanzi chufuta nchani vuto nchani chifukwa we are going to be bankrupt. chizungu chimene akugwiritsa ntchito amuluzi. Yes. Let's have a conversation. So we've started. Yes. This is what we're doing. Ofuna makambirana nkhani ngati izi. Very serious topic. Osazogwada pa chithuzi za anesi. Zimene zisithandiza. Makambirana nkhani ya serious ngati iyi. Tisiye za bora akati. Boma lomweli. Those tisiye kai uko. And let's reason together. Ababa. Dziko limene kupita. Likamapita at this pace. Likatibwererako kuti. Are we going to survive? Kodi ana athu mawa. Adzatenga kuti ife timaganiza motani today. Because that's the reason kuti wina akhala 10 years wapita. Chikongole chimene chichi. Chikupita be. Ana kutsogoloko adzapita kupanga zawo za nzeru because ifa yoti feti nakumbira dzenje. Sitinaganize. Yes, situganiza. Yes. Fuso mena kufusa wanda. Yes. Is do we even care? Abana fuso mene lolo. Atakhala kuti azitsogoleranso kupatira kuposa achakwera okha not just the president and yes even within the system opposition umekapa mu parliament do we care kapena as long as nafeso tukudya nawo then it's okay former muonera bwana njala imene tuko ish abatiyani nthata za njala kupati ukangona ndalama koma malilime madofu mosem kudzadza ukangokhala kuti kuli forex reserve bank bwana ukaliza za ulendo no ukaliza kodi nditho kupita katsipi kauti no abana we can do better. Yes, we can do better. Yes. So
issue imene anenena muluzi abana it's very important tsiku lina titafika pena poti chimene chimavuta mdziko muno yes ndi blame game amene alipo pano pawa kuti avomere paokha kuti ifeyo takongola kwambiri akuti adayambisatu ndawo nde izizi achunga as long as we are going to be blaming each other this will never end because it's a blame game he started ana akamakangana nyumba muja nde kuitanisana awiri kodi ana ino but daddy this one did this this one did this palibe akutenga responsibility and saying no guys hang on a minute we cannot continue on this trajectory we're going to fall we are going to fall we must tell each other the truth can we stop koma nene mwana ngati kuti wanda quickly ngati media maka chihot current yes for isi program masema bwana yes we can keep track Magai kutoka hapa kufika magongola this much what have you done with this man show us mutuuze kunena kuti chifukwa chimene tuchilikana chonena kuti ndidamva some minister mbuyo makunena kuti ifetu kuwongolaku tufuna tukubweza ngongole zimene ena adakongola mbuyo mukubweza by borrowing more so mzangu kuwongola kumabweza uko is that making sense ndija munthu oti ndikatapira yes nde ukatengea katapira wina ukabweza katapira ukumba chimbo choti siungati uganiza kopoira ukumba apa kuti ukakwirire apa nde pamene ukakwirirapo ukakwirapo mpapa akulu kwambiri nde ukumba yes ndimafuna nene kuti munthu ukalowa pa udindo umatha kunena kuti Europa company umatha kunena kuti zinthu ziwiri zitatu sizikuyenda amene ndasinthana nawo aja anaononga zinthu zambiri mu system anthu amakupanga sympathize anthu amanena kuti no abwana take your time koma imazafika nthawi 4 years later down the line ndiye nkubwera iwe nkumasanena kuti sono mukudziwa ujana ali station manager anasokoneza zinthu anthu amanena kuti kodi all this time mafans makonza. That's number one. Number two, nimafana nene kuti za economics izi ndawo zina timazipangisa ngati kuti ndi za anthu anzeru kwambiri akuchancellor college kaya akuti fundo za chuma they can be very basic. Nkhani ndionena kuti aliyese nyumba mwake fundo za economics izi amapanga. You don't spend what you don't have. Basic. Ndipo munthu olotakhala kuti mathefe kusirira kuti ndikufuna mafuna nditasirira nditakhala ndi helicopter yanga amene ni maloto koma ngati salale yanga ndi ndalama zimene mapeza sizingathe kukwanirisa kuigula akukanika MDF kusintha batire nde ndikati ine ndikasinthe batire because of that amapha national security national security ndeyileyo sobala ngonena kuti boba represent batire so ngati zinazi ifana ndafuna ba report my inquiry kuti za battery mutinaso bwanji but I wanted to say kunena kuti ineyo ndikaziona pamulingo I should be realistic nkonena kuti ine ndege singakwanise so I will not buy chinthu china manena kuti ifeyo chuma timayenera kuti tizipanga produce takhati kunena nkhani imene tizipanga produce tizigulisa malonda kunjako ndalama zakucha zizibwera kunoko koma ife ayi ndithu ndimati ndipemphe munayamba babwino mukayendesa mukayipitisa kudziko ku basi muti balali okay ndasiya let's keep it at family level chabwino chifai kumveka bwino chabwino tiziyenda limodzi ndamala fanta maona ngati amalawi saganiza ndikufuna tiziyenda nawo yes exactly ngati wakufika pomakakongola yes kuti ulipire rent yes ndoti nyumba imene kukhalayo siya size yako samuka sungakakongole kumalipira rent exactly nkumaka ngukongolabe usayibweza kutiko ukatenga ukampasa rango exactly can we be tikakongole ndrama ncholinga choti ndikathire kanchimanga fertilizer ndikakolwa chimanga ndikagulisa ndikabwezera uja ndrama yake chinayo ndikalipira rent that's what we are saying exactly it is the same principles exactly tungozipangano at a larger scale ndifunso ndilakuti ma professor ma PhD holders achina kabambe nkati wa faida kabambe sotu adalimo analiko achina kabambe nkati mukanda achina magalasi nkati mukaya ndi ndani achina pano muli achina cheleni samaziwa zimeze amaziwa ndi zimavuta ndipata aba zimamveka mophweka is it because you have mabwana ako amene ali ndi mphamvu
zokuti even ukamalangiza sangakumvere neyo mwina pofuna kuteteza ntchito yako umavomera kumapanga nawo nanga Dr. Wilson Banda abwana ndikatundu kwambiri ali panayi ku World Bank mwina musana yankhe mafana nene kuti mukumbukira anavuwa kaunda ananena kuti bomba nchimashini mukunena bwino amati chimachini machini anayika kuti machini ndi amapanga chimachini ina ndimaona ngati kuti chimachini chicha chofunika kusintha oilo chifa chimachini tu chimatokhala chimachini koma chimafika nthawi amanena kuti chimachini ichi chili ndi vuto tichiyimitse kaya tichiyimitse tichisinthe oilo. Now for me I thought kunena kuti every 5 years Amalawi amakhala ndi mwayi wosintha oilo wa chimachini chimenechi. Kuma even after changing umadabwa kuti na kuti mukhanga tilikeji pena pake oilo akutuluka chikuchitika nchani kusintha ndimati chani chimayimisa oilo icha kamati gasket kachimati chani wachiziwa kusintha chimechi chachimkwikano chokutha kwambiri nokubatayano kwambiri nati ukabwezera bwezesa chimene exactly. So mwansanga ndimangofuna kunena kuti ineyo I think anthu onsewa amadziwa apita mpaka ma PhD amalemba amaitana atu kunja ku World Bank ma consultancy koma when it comes to kuti apange mfundozo kuno ku Malawi zimavuta. One ndikuganiza ngati kuti mwina zomwezi chatimanena kuti skulu yathu ndiyo ngokhozera mayeso. We don't know how to do it practically. Mwina. Number 2, tokhala kuti knowledge ye ilipo amafuna atachita koma maybe chimachini icho muli ma system errors muli maziwa computer mafika pene imaza kunena kuti apa sizingathekeso ayi pali zina zake zovuta zovunda zoola mchimachini chochedwa boma zofunika kuti zikonzeke kwina ndikuona ngatiso khala kuti iwo amene amadziwa mwinanso ndi anthu ozikonda amangokondera kuti zawo ziziyenda aziti pasa ife ma lecture ife tizooneka mbuli wazooneka nzeru but on the ground are failing to implement these things kapena finally kulibe political will kuti akauzidwa anthu andale ayiwo safuna kuti zimene zozo asinthe afuna azichita momwemo mmene amachitira nthawi zonse apango kuti thandizeni Yowanda inile sura yake kuti atapita ku America usati ku Canada anayi ku America kuti chakumeneko tinapanga program pano ndipo tidanena kuti adakati titafuna kuti katangale athe mdziko muno athakuta kwambwira tikadzangokhala ndi anthu adindo odana ndi katangale for real azatha katangale osati opanga pretend kuti amadana katangale kuseri akhuta katangale bwezi not that no chimashini tikuchita nachi because ndingopeka chitsanzo chapano pashi the current regime the MCP led government anabwera ndiyo nena kuti we are fixing the broken systems ndiye kuti no kuyambira 2020 21 22 23 24 we have been fixing we have been fixing ndeni mumanena kuti sai mapanga fixing chora ukumona ngati ukukoza ukulakwitsaso ineyo my thinking has been kunena kuti mutapanga realize kunena kuti a DPP amapoira mwachitsanzo apana whosoever amene ulala bwere chaka chamawa akamabwera kuganiza aziganiza asazabweso kumazana so make excuse zoti dziko linoli kuli ma broken systems we already know that that's why we choose new leaders fix them kwadi munthu don't give us excuses munthu amene waona kuti nyumba yako ikudontha madzi kumuyimbira plambala ndi plambala ngabwera makuzati I'm fixing this that's why I called you I knew that this is broken. Can you fix it? Then I pay you. But I'm here now to fix your broken pipe with my friend. I knew that that's why I brought you. My question, what I am saying is, by removing DPP, people knew the DPP was messing up. They brought it a new plumber. And this plumber has been telling us he's fixing. We continue to lose water. Left ndawi. ngati DPP idachoka itasiya zake 4 trillion kwacha ngongole iniyo mukubwera nkuzakhala ndi mpikisano tuisunthano ngati kuti tifuna aposa amene over 15 trillion you think 4 is the debt you are borrowing enough you think you are borrowing enough let me show you how we borrow money guys I am serious no let's have a conversation mabwana wanda can we sit down and yes say let's live in that is wapopo and chimene chimapweteka achunga eti chokuti
ineyo ndikukuuzani zoona moona mtima mdziko muno muli anthu amadziwa zinthu izi kwambiri it is very unfortunate kuti anthu Kwambiri. amene wawo azipezeka kuti akugwira ntchito Yeah. ndi mabwana akuti adatenga anthu onjolika kuti asathandize and then you don't listen to them. I know. Yeah. You make them look like they are idiots. Yes. Yes, Yet these are very technical people, Yeah. very experts at it. Akakuuzani muzimva polisi. Technical person wina Yes. waza chuma malai muno anandiyankhula last week atimayankhula pa phone ndiye amathandiza kuambe boma litalowa akaoneka kuti amawathandiza nzeru kumanenso kana anazituluka koma anandiuza mawu amodzi amene anandipasa chidwi amanena kuti siku limene kampani limodzi amagalimoto Yes. imachita launch chigamulo chawo chachikulu m'Malawi muno sindilichula akuti ndikuchoka ku Lilongwe ndinakumana ndi zimagalimoto koma zimagalimoto atazigula kale AMG Malawi government komatu the latest zimagalimoto zikulu za anthu odagwira ntchito osaliso pakonvoyi yayi Kodi ife tundalama ndiye kuti ineyo ndinazifunsa kuti Guys, fwa amazisata kwambiri zachumazi ndakuti ife mphika kuti matha kuonako mmene tilili are you sure These are the cars we should be tikamanena fiscal policy kuna kuti apa tifuna kuti mwina timange malusi enzi are you sure we're going to be able to manage the economy? The answer is a dead no. in a way we lost it. abwana tili ndi nkhalidwe yokuti ife kakampani kathuko nkakang'ono koma tikugulwa chigalimoto chokuti sitinga it doesn't reflect the turnover of I mean for a country yokuti timadalira ndalama zopempha tikukwera magali kuunga komweko mmamva ma stories mmene amabwerera ujeni mati chani maiko olemera ndi mati pompu mmene mabwerera pompu ife anthu inu mukumbira ku China ndakumbukira munatonesa ndinu awandine tinatuka panja pa hotelo abwana kunali nduna za information zimabwera kumene koko chifukwa yoti inali media chanja abwana galimoto zimene amabwera pamene popo abwana ma Chinese njunga za moto nduna minister ya ku Africa ku China koma mavuvu ake kubwerera bwana mavuvu ndife timana ngadali kanthu kuti ndalama zomapemphazi zoti neighbor amalephera kuti apite ku holiday ifa akapita ku holiday muso wakopempha mchere ndimene kuchita kumatimbwanazo chonchizi we have a problem we have if we cannot tame our appetite akuluakulu tizibwera pano kulankhula ifeyo nafeso tikhaso ma idiots Koma not nene chonchi. yes abwana nthawi mosunga Ndofuna kuti yes akuluakulu nonse amene musankha kuti mfuna mulamulireso chaka chamako apita ku this country. yes We have a serious business yoyendetsa dziko. Osati mmene mango mangira manage kana kuchali chi kana kunyumba kwanu. This is a country bwana. vuto lilipo limene mukuyenda tiyankhule nawo sochunga iti ndife ovota fe yes chifukwa ngati tizivota munthu chifukwa chimene kuti pasachipewa nkumaganiza Kapena yoyo 2,000. kapena 2,000 Ah. amene wafika bota atilamulire No. this is somebody we can't even trust him ndi company yathu ya security I have a security company I can't trust him kuti uyu ndama zanga then upanga trust ndi misonkho ya Malawi No, what do we think no way, no way, so no way. if we can't have this serious conversation about ndalama zathu misonkho yathu mukuyendesa bwanji akuluakulu explain to me how are you going to manage my taxes if I have to give you a vote abwana then we have a problem titakumana ndi wamkulu wa World Bank anaperekapo chisanzo cha maiko angapo yes dziko limodzi limene andipasa chidwi anafotokozera za dziko la South Korea yes kuti dziko la South Korea ma 1950s Yes. inali osauka kwambiri in fact Malawi was almost better Yes. than then Yes. koma kuti inafika nthawi andi South Korea ko amenyapo nkhondo South Korea ndi Vietnam Yes. Vietnam kani Yes. yes koma manena kuti akuti inafika nthawi yoti ku Vietnam kuja anthu ananena kuti we are tired izizi zomakhala moyo hotelozo we can't go on like that Yes. timanena kuti anzathu ku Rwanda kumweko Yes. anali genocide Yes. nkumanena kuti awande they are dead and buried Yes. koma panopo tumachita kunena kuti anzathu ku Rwanda anatu ma stories iwo ndi ambiri pompa pa Mozambique ku Moscow kunali nkhondo 16 years civil war Yes. achina Renamo Frelimo akubandulana kumeneko Yes. akati ithe ena yayambaso Yes. koma kupezeka kuti panopo kumaona anzathu they are rising pompa pa Tanzania Yes. ndikangati kameta khala tikuona zithunzi za anzathu kumaona kuti zintulukanga zikuyenda Yes. mupitani ku Tanzania mukaone Dar es Salaam muzaone mezi kusinthira inu
munthu okonda dziko lake zizikupweteka Positive zizikupweteka anger. zizikupweteka nthawi nakumbukira munayiyamba ya korea koma munayisiya anazakambanso korea komwe Yes. msanga kamene akuti a good example ndi korea Yeah. north Yes. and south And korea south. dziko limodzi yes anthu amodzi Yes. malo amodzi kungomanga mpanda koma kusiyana kwa mapolisi yeah But look at how the other country is better than the other. Exactly. Same people, Yes. same land, different policy. Yeah. Do you know what it means to have a good policy? Yeah. It can change abwana. Yeah. It can change Yeah. this country. Yeah. Sitikupanga bwino ziganizo zathu. Clueless. Ziganizo zathu sitikupanga bwino. Timalizeni nkhani ya kumulako. Kumulako adaitana wina aliyense kupatula kwa MCP. Zukhala bwanji kodi mulako yasanduka chipani? Mesa ndi gulu la zachikhalidwe komanso even achipani amene anaitana kumene koko padala auje samachita even acknowledge akondo anankhumwa chabwino yes tupangiranji zimezi basi tulowesa ndale ineyo ndimaona ngati kuti kwabwera atambulas amene is a professional yeah to chair mwako and I was very excited when I saw that. I said awachita bwino bweresa ma professionals iwa mwina kuchosa anthu amene ali mu active ndale Yes. because nkofunikira ndithu tikamanena za angoni malamu tisamawa pente ndi makakandale tikamakamba za ayawo tisamawa pente ndi makakandale. I don't think it's good for this country chimodzimodzi ndi alomwe I don't believe kuti alomwe onse ndi a DPP no alipo alomwe ena amene ali zipani zosiyanasiyana ena mpaka alibe chipani alomwe aliko then muona ngati kuti apapa I think ndekuti zithandiza kuti alomwe kacha iyi kapena chikhalidwe chimenechi makamwambo umene wakwachonde anthu apange celebrate without the politics zonena kuti apatron kapena kuti mtalika apita inalibe nazo vuto chifukwa iwo aja ndi mulomwe komanso athandizapo bungwe limene lija kwambiri so I didn't have a problem koma ineyo ntakhala pansi ndikumva kunena kuti mwamuyitana wina aliyense wa chipani cha ndale zipani zonse mwayitana koma chipani chisimunachiyitane kodi mukupereka uthenga wotani anakhumwa nawonso ndi mulomwe simukuachita acknowledge ngati nawonso mtsogoleri wa chipani simukuachita chani simukuachita acknowledge ena onse mukuachita acknowledge ndipemphe ku DPP ndipemphe makamaka ndinene kuti kumulako alomwe kuti chonde tachosani izi zandalezi ayi ndinene mosapyatira pano chifukwa chimodzi chimene a DPP anachokera mboma chinali chonena kuti anthu ankanena kuti kuli tsankho anthuwa amangopanga promote alomwe okhaokha ndiye even inu a DPP ndilangize mukakhala kuti simukuzisewera bwino ndale zinakamba za ma optics anthu maso akamaona kuti basi tikulowesa alomwe okhaokha mboma zizakuvuta 2025 kulibe kodi alomwe amene ali a MCP ponena kuti a MCP musabwere alipo zikukhala bwanji I think oyana wanankhula bwino nthawi yathu mwina ndikubwereza zimene anankhula muluzi mmene amakamba za unity yes why they MCP salaitani kunena kuti titokhala kunena kuti sitikugwirizana nawo pa zinthu zina komano the political coexistence ija tizilimbikitsa zimene zinakwala kukhala ndi pano so our former presidents kuphatiza papita Mutharika amuluzi Kamai Joyce Banda awa adzilankhula kawiri mawu oluzanitsa anthu abwere pamodzi as opposed to even itakhala kuti ma ideologies zathu ngosiyana koma the fact that akhala pamodzi kandi monamizira mokakamiza we are trying kuti we should unite mena analilana nkhumwa mudza Yes. I didn't find it wrong kwapanga even by speech as long as the fact that he even braved Yes. kupitako yes they should have acknowledged him kampando kawo khanga ndikadali chakwina kwake so awanena bwino DPP ngati pali nkhani imene imavuta kwambiri ndi za sankhosi amene akonze chimodzi zimene mauza MCP kuti nkhani iyo nena kuti anthu amangokhala kuti aswaswa bakhala zimene zimayenera kuti muzikafungo kanu muli nkafungo kanu kamene kumatuka kaloni mukamapaka muzichosa fungo lazoswaswa ino a DPP izi zomati alomwe zikoli ndife Malawi tisamachite concentrate on one tribe no one is important than the other we are all Malawians so tikamapanga izi yes we are celebrating culture ya Chilomwe koma ifeyonso tikhoza kubwera tonse pamodzi we celebrate one culture another culture because there is unity in diversity tisire pamenepo program yathu ya lero ndithokoze amaphang'ombe amene mukatiwerengera nkhani zathu pa TV komanso tithokoze amsukulu zinu mukachita za ku radio kumeneko kuli mwayi chabwino
ine ndi Ndevu Zamwayi, mwakoma nonse, goodbye. Thank you very much.